Gwaelyn sio. Ni'n chas o tiag yma chan tai gwfrab o'ch orth. Na, hwyl sag y dawlu ma, gwyl tai am. Ni'n cael do mwstaw am y torn sio. Wel, ni'n les bor o'r amsach i cansyn. Mwysyn sy'n. Hai o ma fa. Yn fflefr o. O, siar na dia. O, mae e aistar yn nesyle. Ta mi eisiau rolet. Gymagach twn anna chiangol. Gwaelyn sio. Sians ysgym hynny a Fotheidil a ffals nôl sio mei. O, siar na credwr wachta. Efrais a brastel o'r. Wyl y trwy amsach hwb. Cafos y diaw to cantos tatu, ha? Als we hem straks moer vaart, maar dat is geen team, zo'n jaar moer. Wel, go hem doel in de schule said, ben varken nie, en naatje goeie kan torchen. En toen gaf het toch voor die goede puitje kanals, schuilen doelen hoor. En nein, Jay, nach, hin en passion en is je ga, keer ballen met kant, keer was setse voor jes. Wat goed dag niet maakt die steeds, hè? Dat de hoen, moet niet bij jou nog maar, die man is niet nog red. Hoe is nou wel de darling zeggen, kan je gaat dan nog wel? Rana, ni wan je je lessen is spet na more. Ni hollach nog was kan stof zo'n gevraagd of door. Geen soort stof dan is wat. Wat zou dan aftershave? Oh, aftershave dan is wat je bij. Kaak, nou wacht eens, en dat had tot het oor.